Hello, mipite ho, avelin kahin lemkit uvin, chuteng le tunia hi ipi ti sum kahol uva, ahilouva le sum muna ipi kanei uva, kanatna te ho hi kakijen jen jing thei ham ti chu kahin sei ding ahin. Abula patna achaina gei neina vetpi kit diuvin kahin tem uve. Hiche masanga chun, keiho hi mi li ka um u ahin, Delhi a hi kanaopa toh, ka u numei teni toh ka um u ahin, ka umnau room hi ipi ti ham ti chu khatvei gaveu te na. Kot um ahin na, kot nunga hi bag ka khuti ban kha u amun umlou jeh a chu. Lai hi chilang khuti le kot iga hon a le pam lang ahi pai pai hitan. Hiche hi ka dol milim ho. In langa chuti le dol milim jong tampi tah kanei ahin. Langa hi amun umlou jeh a hi themcha khat bou kakikoi. Hiche hi kengkoh koina. Laiya hi towel ho, laptop ho gamanna vah vah ti chu hiche hi kakoi uva. Hiche khu ahile packing plastic, coral bag na, la khu kakoi uva. La hi tui ho, wipes, tissue ho kakoi uva. Ateng le hiche hi ka tops khui hon ho khu kakhai ji hon. Chu hiti le finishing kibol chai ho hitai. Hiti le finishing kibol nailou, abon na hi khut khui a finishing bol ding ahin kibol nailou. Pin kakil na ho a khu thil hin hap ding a akil ho. Hin chu chu kibol nailou, tops ho khu in jou le kan vetsah diu ahin. Hiche hi kalou bom. La hi almirah khat kakitun uva. Chilanga khu hi a le, plain net ho. Plastic nga khu a color achom chom a, akoina ding umlou jeh a chu kaban koi a. Hiche mannequin design ho kasem ji teng le, hiche khu kaman ji. Lai hi top spoon ho kakoi u, akoina ding umlou phat na chu in mun neo val a. Hiche langa jong khu top spoon ho kakoi u. Top spoon ho. Top spoon ho. Teng le, la hi lupna khat kadoh u. Kei kadammo a chu in chom lah a ding jong, ahi theilou jeh a chu lupna khat kala uva, kei lupna chunga ka imut ji. Chulai a, i lupna a kathah kil nau khu, veng maicham kasem ni uva chu katou bou uvin teng le, athah chu asanga kati uva kasem u. Teng le, laiya hi top spoon kakoi nau. Chu khu. Top spoon kakoi. Ateng le hiche lai dan pa a hi ahile, i lace ho. Ta, laiya hi, hiche hi dan khat kakoi a, lai jong hi dan khat kakoi hi a, hiche chu. Asung langa jong hi, asung langa jong hi, hiche tabanga hi mun ni kalhep ma, asung langa jong khu kakoi. Hiche jong hi lace pon ho hi nalai. Teng le. Chulai a hi hile pon ho. Hiche jong hi top spoon hitai. Teng le hiche button ho. Brooch ho hile button ho abon a hiche chu ahitai. Hiche hi hile notebook ho, thil ho ahin, scale ho na. Hiche machine hi, hi pon kakhuina ji chu. Hiche machine a hi kakhui ji, electric a hi na. Teng le hiche touna. Touna khat kakikoi. Tile nilhum kei kei a hung tou teng le kilal ji val a hile, hiche hile nom dom in tin. Fridge khat kanei uva. Teng le, lai hi hile na. Washroom. Ka washroom. La khu thil koina kakoi uva. Anga koi ven ho. Chulai hi. Tui hah behseh a le, tui kadoh thu jiu. Tui chu nilhum kei a jong chu akaina in ahivanga. Kha, saji val a le ta khu dosa ikoi a le, dap dap ji. Hiche hi AC. Uminin pung in cho pe a pung khat kakikoi. Ka umnau kahin vetsah nau chu hichan chu ga hen lang hile. Single room ahin mi li ta chu tihset na chu ka um jing u ahin. Khatvei vei le gas jong aga kinei kit jin. Double room ho a chu um di chu doctor ho chun adei lheh u ahin, transplant kakibol jou va chu ahivanga chu, double room ho e hin kila ahile chun, lhakhat na rent fee seh seh jong 12,000, 13,000 lang hung hi, chuna chung chuna jong chu electric bill ho hung hi kit ding, eilou man ho toh hung hi le, ka jo lou ding phat uva chu single room a hi, hitia hi ka mo um den jing u ahin. Ga kisei sao jep hen lang hile keiho ka umna hi, Munirka a ka um u ahin, Munirka a hi lamkai ho hin, amun mun a hi aveng veng a ahop u ahin, keiho umna hi Vengnom ahin, adang ho chu Agape ahin, Molnom, Bethel, chuteng le, ipi tai di khat chu. Agape ahin. Veng chu jat chu ka um u ahin. Saturday ni seh le hin aveng veng a hi maicham kisem ji a, in khat, in khat na hitia hi kichon le le a maicham kisem ji in chuteng le, Sunday ni jong le jingkah nilhah a hitia hi houin kai ho, maicham semna ho, ta chu um um jing ji ahin, in lang tabang bang a na, kimanchahna chu um thotho ahi ti chu ka ga sei ahin, kei hin pon ka khui ji ahin, ka sum muna iti a le chun ka pon khui chu ahi jingin, ken ka khui chu ahi nai na, hivang a chu keima mong mong a ka khui ahi poi na, ka unu hin, pon ana khui jing sa ahin, chuteng le ama hin 2019 a pat a chu tailoring center hi phai a ana kihon ahi tan, kei hin ka ala ala le ka ga kithopi ji cha chu 11, 12 ho hung kisim pan pan ahi cha chu ka ga kithopi ji a, graduate ka hin sim ding a bou chu hoi ta ama hi ka hin kithopi pan ahin. Ama hin 2019 a pat a chu phai a hi tailoring center ahon a, student jong hita chu, Pathen lungsetna chu ana nei nei jing ahin. Tua hi gal ahung um a chu, chehkon a ana kihong ahin, ahivangin la gal ahung um phat na chu thil ho jong imacha kipudoh thei talou. Kei chu tile lang a hin kijen ding a kana che man tan ka u te ho chu, amaho hin thei theina ding a chu in lang a ajamdoh u chi seh seh chu ahi tan thil ho imacha akilamdoh tapon, ta phai a chu hi a le machine jong tampi tah um a, pon than ho jong ta chu tampi tah chu um ahin, ahivangin la lai a hin hita chun masanga bangin tampi tah in jong ka kikoi jou hon tapon, ta ei ga kimanchah ding themkhat khat bou hi kinei jou ahitan. Langa a kium a jong hin min, nei hilou, ahilouva le class nei la api o ti ho jong chu aum um jingin, ahivangin la amun ka umnau mun neo toh, chuna chung chuna chu asei hi atam jeh a chu mi khat seh seh hi ei ga al a ahile adang ho dinga chu lhaset um ding, ti dinmun a aum jeh a chu koima jong chu langa hi student kila lou ahin, jong chu ka ga hin hilchen ahin na themkhat. Chuteng le, ta tops ka khui ji ho hi, ken ka khui a ka u in ache chi hi ahi jingin ajeh chu space aneo jeh a hi en kiche thu a, en ga khui ding tina ho chu amun ho chu imacha um thei lou phat na hi ka u hin ache ji a ken ka khui ji hiti chu ka kitho hon a, ka kijen u ahin. Hiti sum neo neo min ei ngailut jal uvin von khui ti hi customer hi, ka nei ji hon thouvin chi ho a kona hi, ka kijenna te ho hi ka machal jing u ahi ti jong chu ka hin sei ahin. Koi tabang, a ki order nom na um a jong le na hin ki order jing thei u ahin. Tua hi Delhi a ka um vang uva hi in langa jong ahilouva le India sunga state dang dang a jong chuteng le international a ho jong hi ka thot hon ji ahin. Ka u hi introduction ga kibol le ahelou jong na um diu ahin. Naochong Lotjim tia ahe jong aum in chuteng le Joy tia ahe jong aum in Chonghoi tia ahe jong aum in ipi la ama hi amin atam jeh a chu ihetnau jong chu achom chom hi ding ahin. Na dei u aum a le, na hin ki order jing thei u ahi ti chu ka hin sei ahin na. Nangho na hin ki order u chu kei nei kithopi nau jong hi ding ahin. Hiche sum ho a pat na chu ken jong ka kijenna te ho hi ka machal ding ahin. Lim ho jong Instagram ho a hu, na check jing thei u ahin, Naochong Lotjim tia hi um ahin. Chuteng le description a jong link ka hin koi in, chuteng le phone number jong ka hin koi in, hiche a hi koi tabang adei i um uva le i ki order jing thei u ahi ti chu ka hin sei kit ahin. Tua hi lim themkhat ga veu tina ka von khui hon ho. Hi ka von khui ho themkhat kan vetsah diu ahi. tapon. Von kikhui ho hi lai a hi abon a hi tag kihap ji hi. Anung langa bel. Chuteng le von kikhui ho hi, keima design ho chu ajaona in ahi vanga hi, customer hon amaho customize design ho ahin sei dungjui uva chu, kikhuipeh ji ahin, chu ho a hi ti neo neo hi kabol, pon kakhui jiuva hichu a sum themkhat khat kimu ho a chu kakijenna ho hi kamachal chal u. Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Just sit back and relax, don't worry. The world can wait. No need to hurry. Getting harder to stay in control, but perfection is my only goal. Have to fight it 'cause I won't go back. I'd rather see the whole world go black to black. But then I'm blinded by this light from nowhere. This blue planet with life and an atmosphere. I look closer and I can't believe what I'm seeing down there is me. But if it's me looking down on me, the world above must also be. This could go on for infinity. Day, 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 day. Color coded just to keep me sane. My world is finally starting to take shape. I press the button and it bursts into life. This time nothing will escape my sight. I see the stars and the planets soon follow. Expect to have the universe by tomorrow. Tuni a dinga video kahin semna chu hichan chu hung hiding ahin, hospital kache lou kah a tengle hitia hi neo neo va hi na chomkhat khat katoh jeh a sum ho kakihol jiu ahin. Abul a pat achaichan gei hin ve ho jouse nachung uva kipa thu kahin sei in, aban video tengle kimuto kit taute.